Sugod na yung iwag og limango. Dagko daw ling crab street dagko ayo. Pero na ipako. Ato pe. Unay piso man. Kana ko live na man piso kun. Ay naraw kana. Okay, nilupad ang natandog. Pero nakasada din kayo maka-over duty ka dito. Kuan ay double pay na ka. Sa to ako, may double pay, mawala mo din yung tindo mag-overtime ka. Pinatian na pinili. Loya kay sa manok ko. Murag balbal na. Pagkakit pa diya. Wala ko na set. Kana. Wala bay. Oh. Budak pa na oh. Alimango, isa ka alimango. Tags, lugo na tags oh. Tags. Lugo, isa ka limango. Gagay, magbisod man tag. Oh, na namin isa na dakpal limango oh. Tags. Tags, amang kade kagi oh. Nalur na pod. Isa ka limango. Alimango. Okay. Sa duha. Uy, nabali. Di ka kon eh. Di ka sisagit eh. Okay. Nakakuha nami og kayumang naipako lang galing karon wala na. Featherless na siya nga kayumang ginluan na nila. Bu ay tags nong tags be. Naro dohara mo nakuha eh minus man. Minus yung panagat karon kay bulay-bulan.